Ҫулсеренех ака уйӑхӗн 28-мӗшӗнче васкавлӑ пулӑшу тытӑмӗнче тӑрӑшакансем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак пархатарлӑ ӗҫре вӑй хуракансене республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев видеоконференци мелӗпе саламларӗ. Васкавлӑ пулӑшу тухтӑрӗсем яланах хӗрӳ вырӑнта. Инкеке лекнӗ ҫынсене, ӑнсӑртран чирлесе ӳкнисене шӑпах вӗсем чи малтан пулӑшаҫҫӗ. Паян асӑннӑ тытӑмра 14 подстанципе 29 филиал. Вӗсенче 86 тухтӑр, 806 фельдшерпа медицина сестри тата 400 ытла водитель тӑрӑшать. Талӑкӗпе ӗҫлекен 110 бригада пулӑшу кӗтекенсем патне куллен ҫула тухать. Чӑваш Енре пӗрлехи колл-центр ӗҫлесе кайнӑранпа тӗрлӗ пӑтӑрмах пулсан 112 номерпе шӑнкӑравласа пӗр харӑсах пур службӑна та чӗнме май пур. Вӑл ҫеҫ те мар, пулӑшу кӗтекенсем патне те халӗ васкавлӑ пулӑшу машинисем хӑвӑртрах ҫитеҫҫӗ. Ахальтен мар республикӑри асӑннӑ тытӑм Раҫҫейри 85 субъект хушшинче ӗҫ тухӑҫлӑхӗпе виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнать. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев васкавлӑ пулӑшу службинче тӑрӑшакансене саламланӑ май пандеми вӑхӑтӗнче вӗсен ӗҫӗ уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Ковид-19 вируспа чирленӗ пациентсемпе ӗҫлекенсене Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе укҫан хавхалантарма тӗрлӗ бюджетран 136 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Республика ертӳҫи Олег Николаев ҫӑмӑллӑха тивӗҫекенсем валли хушма 9 миллион та 300 пин тенкӗ пӑхса хунине асӑнчӗ. Хушма укҫана тивӗҫекенсен йышне васкавлӑ пулӑшу тытӑмӗнче тӑрӑшакансем те лекеҫҫӗ. Кирек епле уявра та кӑтартуллӑ ӗҫшӗн наградӑсем парса чыслаҫҫӗ. Уяв сцени ҫинче мар пулин те дистанци мелӗпе хисепе тивӗҫнисен йышӗнче катастрофа медицинин тата васкавлӑ медпулӑшӑвӑн республикӑри центрӗнче вӑй хуракан ятлӑ-сумлӑ, пуян опытлӑ аслӑ тухтӑр Петр Львов пулчӗ. Вӑл та, ыттисем те медальсемпе ытти наградӑна кӑшт каярах пандеми иртсе кайсан савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура йышӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Бахтияр Велиев.